Timthriall bhfíseán an Scamaill bPróca. Aoidh is me Caitlín agus inniu tá mohan clásbag a bhúnú daobh le Scamaill bPróca. Seo na rudaí bhés a tastal, próca, Uisce, Aoidh, agus spray gruaige. Agus is fiú a bheith ionta curma le Uisce agus dhéirí ar ghinne foiiste le an písa seo a dhéanamh. Cuidíonn solas go mór le na níalta a eiceal agus chrúthaí me cúlra bagin seo le spéir gharm a chur aniuil. Tá siad leis a Uisce tá mo chun seo a chuirste bPróca. Coinn tú chléir le Aoidh ar mhair an seo. Faigann tú thart fa bomaite mar seothaí agus tar éis bomaite sin churann tú spray gruaige isteachán. Agus faigann tú thart fa bomaite a bhain eile a. Agus inis bunne chléir den bPróca. Agus sinna dóid a dhéanann tú Scamaill bPróca. Agus mas mian libh hiag libh siúirle gan héna dhéanú sála agus bíigh cruúthaí den cúlra jazz agus seolaisteach.